Tío, como que está más de la cosa, está, ¿eh? Ah, no, flaco, se tomó mucha coca y como que me ando de orino mucho, ya ves, no orino mucho, flaco. Entonces se me tomó mucha agua, flaco. ¿Y por qué se queja? Ah, mande. ¿Y por qué se queja? Pues no puedo mirar bien, ¿sabes? Como que batallo para orinar, me chingo con 6 cocas diarios. Pues tomé más y luego me duele una muela, flaco. Me ando de una pinche muela, feo. ¿Cuál muela ahora? La de acá atrás, la de medio atrás me duele. Bueno, ¿cuántas muelas le quedan, tío? Ah, pues me quedan como unas 3, 4 muelas, todas estas dos, ya. Ya se me cayeron como 2 muelas, todo me quedo, ya ves cuando como guacay también. Me quedo, no, vamos a ver, explicamos para que hay pelos. La cómo estás cochino, ya te he echado toda la tercera aquí, mira. ¿Vos tenés el patio? No estás cochino, flaco, mira, puros pelos tienes ahí, mira. Yo vi, viene la gente a visitarnos, ven puros pelos ahí. De la llave esa, los flacos, los cochinos. Tú también que no te cortas el bigote también. Sí, pero no tanto un barradero. Sí, también. Yo me corto el bigotito y me pongo una esquinita para que los pelos ahí, espero sin papelito y los echo a la basura. Pero mira, tú estás pelosando, mira. También vienen a visitar a nadie de gente y ven a pelosar rascos a gente. Rascos con la gente y están los pelos ahí en el cielo. Vos te vas a limpiar, vos te vas a limpiar, sí. Tío, también me falta una despuntada, tío, de bigote, tío. Si no, quieres, está bien, flaco. Una vez, tío, porque vos te vas a limpiar el baño. No, papá, hace como 3 semanas me corté un poquito el bigote. Con las tijeras, yo con las tijeritas, ¿sabes? Con las tijeras. Y el peini. Con las tijeras, ¿no? Mira, se queda bien, los despuntos, no. los monos puros, los despuntos, no. Los pelitos que me salen. No, para cuando coma uno, se coman los pelos. Mi jefe se la corta con la máquina, tío. No, pero, flaco, si tu papá, desde que era hombre de tu mamá, de un gustavo jovencito, siempre tiene se depila bien el pelo, el bigote y todo, bien depilado. Puedes te corto con la máquina, tío, y lo echo el paro también. No, flaco, yo nunca uso la máquina para cortarme el bigote. Imagínate si uso esa pinche máquina. No tiene el bigote todo el disparejo, a ver. A ver, otro lado, a ver. Flaco, pero sí, ¿sabes? Flaco, no. A ver, volteame pues. Oh, no, sí. Es que ocupa la máquina, tío. Es con las tijeras, ya no usa, ya casi nadie usa tijeras, tío. Flaco, pero yo estoy acostumbrado de hace tiempo, así, cortarme con las tijeras y porque tengo números. Desde que yo estaba jovencito. Es como un número 4, usted. No, pues pasar cuando son 4, pasar yo un día son. Yo no, cuando voy a cuando corto el pelo, yo veo que le meten que 4, que 5, que 4, que 3, que no sé qué tanto le meten, que 4, que 5, de ahí dicen ahí, ¿qué número quiere? Pues métale el que sea, nomás que me corte el bigote, que me corte bien el pelo, más cortito, para no me greñudo. Así que se lo dispara con las tijeras, tío. A ver. Pero ahí sales flaco. Sí, pero póngase para. Mira, nomás que ya despunta la tira poquito y poquito. Déjalo como de tu papá. Se puntado quiere. Yo digo que tu papá le corta aquí, sí, bonito, le queda bonito. Pues yo le he ido a cortar yo con más la. Que yo no aprendí. Yo le he ido con la máquina. Como tengo la mano más. No, mete el peini. El peini. Uy, no, tiene bigote todo madreado, tío. No, Ándale, aquí, sí. No, tío. Esta madre no lo va a hacer. Es que eso va al último, eso va no, al último. No, flaco, es que las tijeras, uno tiene hepática para cortar con las tijeras. Ya la juventud no sabe cortar con la tijera, tiene el bigote ni el pelo, no se corta el pelo. Ya se equivocan con las tijeras. La gente que sabe con las tijeras queda re bonito el pelo y también el bigote. Voy a poner la 4, tío. A ver. Esa es no está. No es mucho, ¿no? Parejito. Acá siento, no, como que. Esta madre no. Y tengo que poner más aceite esta madre, tío. A ver, estamos contando con la máquina, ese flaco. Gente, siento un buen básquet. A ver, voltea por allá tú. A ver, sí. Parejito. No voltea después. No. Échale. Lo quedas bonito, flaco. Te quedas bonito. Así como tu papá. ¿Cómo va quedando? Ándale, oye, flaco, me decía, enséñame, yo para yo también, para yo estar cortando con esa máquina, flaco. ¿Cuánto vale más de esa maquinita, flaco? 30 bolas. A ver, mi tío. Es que no tengo aquí mi. No tengo todo mi ser aquí, tío. Flaco, ¿cuánto vale una maquinita para ver si me compro una flaco con una maquinita de esas? A ver, tío, no, agarro. No se mueva. Enséñame, flaco, enséñame. Tío, pues cierra la boca, tío.
Yo le digo TPM. Parejito, parejito. Así como tu papá, flaco, como flaco. Porque el de que tiene parejito como el de tu papá. Parejito, parejito, parejito. Mi papá tiene el bigote más largo, tío. A ver. ¿Te va quedando? Sí. Flaco, ya es que yo siempre me he cortado con las tijeras. Yo me corto despacio con las tijeras. Me despunto bien el bigote. A ver. No, pues tú sí sabes usar las máquinas, flaco, tú sí sabes. No es que tengo mis guantes. Ay, así sin guantes, hombre, sin guantes. No, te voy a tener malo que tengas presiones. No te voy a echar malo con alcohol. ¿Qué quieres? Parejito, flaco, parejito. Ah, a ver, no sé. Es que alguien le mareó el bigote. ¿Quién le cortó el bigote, tío? Nadien, yo siempre me lo corto solo. Aquí tiene más pe... Ya ni quiero ni tocar ahí porque no me echa la culpa a mí. Alguien le mareó el bigote. A ver, si puedo ayudar. Ándale. No, le quites mucho, nomás despunta los dos palitos. A ver. Nomás, vete, flaco. Vete, tío, ¿cómo está la cara? ¡Pendejo! ¡Ya le bajaste mucho, flaco! ¡Ya le bajaste mucho, pinche perro, tira! Nah. ¡Ay! ¡Flaco, cómo es pendejo! ¿Por qué bajaste el pinche perro así, flaco? ¿A la 4 va a estar? ¡Te dije más bajito! ¿A la 4 está mal? ¡No! ¡Ya me dejaste todo mi bigote, me muchaste, tira! ¡Ponme mi bigote! ¡Ya vete! ¡Corre! Si quieres la máquina para que se la... No, ya no quiero nada. Las tijeras. Ya. Corre, ya vete, corre. Vete, vale, corre, ya me corre. No, ya me disparan toda la pinche madre, flaco, mira, cómo estás tranquilado, mira. Yo nunca me corté el bigote así, flaco, tan chiquito. ¿Cómo eres bruto, flaco? Esa era la 4. Pensé que era la 4. No, pues yo sé el pinche número, yo sé el número que 4, que 5. Yo sé el número, nadie me corto con las tecadas, por eso, porque así no me equivoco. Oh, se cayó aquí la 4. No, ya pasó que 4, que 5, que 3. Yo no conozco nada de número, flaco. Yeah. Yo siempre me lo corto más con la puerta y caerme al hueso, con las puertas pues, despuntando las puntitas, mira, ya me atrás. Tengo boca de cúcula así, flaco. Tengo boca de cúcula ya, flaco, para que si no me dejaste así. Mira. Ya corre, ya vete, ya dando, pues corre. ¿Para qué me quieres este pinche flaco? ¿Para qué me quieres este pendejo? Ya me roto pinche boca de coco en la tron, todo rasurado. Yo tengo toda la pelucera aquí. Ya, que no estás hablando. No hagas tu pinche boca de coco en la mierda, está todo trasurado. Pero pinche pendejo, ¿para qué me quieres este pinche flaco? ¿Para qué me quieres este pendejo? Yo también, yo sabía que ni sabe nadie, ni cortar bigote. ¿Para qué me quieres este menso? Tío, me quita el negocio, me quita lo tarado contigo, flaco. No, ya lárgate con pinche máquina que 4, que 5, ya no quiero que nunca me voy a tocar mi bigote.